Tin datonan pa mustra ku e desperdisio ku e dumpnan ilegal ya kaba tabata tumando lugá kaba. Mi a elaborá riba esaki na vários okashon. 2005 ya kaba nos a mira ora gobièrnu instituí pa kuminsá kobra na pa bo por depositá bo sushi na dump di Parkietenbos i warda pa por wòrdu kimá kualkier ora ku ta. Ya kaba tin diferente dumpnan ilegal a pop up rònt di nos isla. Na 2012, gobièrnu di tempu a instituí un komishon ku a produsí un advies pa gobièrnu di Aruba ku ta yama Zero Toleransia. Nan a enkontrá un total di 62 afgravingen, dus burakonan rònt di nos isla ku a wòrdu kobá pa saka santu. 31 di nan tabata wòrdu usá komo dump ilegal. Na 2019 a kondusí un estudio sientífiko i esaki a trese resultado, trese padilanti ku pa kada vierkante meter Aruba tin 2.52 pida desperdisio. Kompará ku otro islanan den Karibe ku a wòrdu geaudit, bo por bisa, pa durante e mesun estudio sientífiko aki, Aruba tabata e isla ku mas desperdisio per vierkante kilometer. Dus desde ku a sera dump, mi ta kere ku pa loke ta trata maneho di desperdisio ta bou di un vergrootglas, e onder un loep, manera nan ta bisa na ingles. I mi mester bisa ku Fexi ta hopi miembro di komunidat ta reportá ora tin aktividatnan. Mi a tuma nota di un di e raportahenan ku bo mes a hasi den e bario di Nort, kaminda ku bo a remarká ku rònt di e kasnan tin desperdisio. Mi mes a bai personalmente siman pasá ku Bureau City Inspector pa tira bista riba esaki i a tuma nota ku e desperdisionan aki ta desperdisionan residensial ku por wòrdu hinká den un barí i Selimar òf Ecotec ta kolektá esakinan i hiba nan pa nan depositá i prosesá. Ma wak stof, korchon, diferente kosnan ku bo por hasi uso di e aktividat di baki den bario pa hasi esaki. Dus nos a prevení ku e promé kuatro baki den bario pa alrededor di 387 tonelada di desperdisio no mester end up den nos naturalesa, i mi ta spera ku komunidat tambe sigui respondé di forma positivo pa hasi uso di aktividat di baki den bario pa trese nan desperdisio gratuitamente. I pa loke ta trata Bureau City Inspector, nan ta hasi un tremendo trabou, manera bo a remarká. Desde e aña aki nan tin un total di seis ploeg bou di Bureau City Inspector ku kualkier keho ku drenta tantu via Fexi, pero tambe via bo persona di 24 ora, nos lo atendé ku esaki debidamente den un forma responsabel. I den momentonan aki no tin ningun plan pa sigui oumentá e personal di Bureau City Inspector, mirando ku e ploegnan ta dunando e resultado.